Bê, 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 bê. Tayne bê. Ha. Ebe qeçanê xo bêrê, ha. Ebe qeçanê xo. Şima xêr amay. Xêr mîyan de, şima sî rahat? Xêr mîyan de. Rahat. Allah razî bo. Na saetî îdarî keme. Ma wazenime durumê şima, halê şima, vazîyetê şima pers bikerime. Durumê ma, mêrdekê min o hepis de. Geçmiş olsun. Adıyaman de. Pêranê mi ci rê bêbextî kerdo. Boş boşuna kerdo hepis. 12 qeçê mi estê. 12 qeçê to estê? Ol 12 qeçî. Pêro keynê. Ti qeçanê xo ser wayîrîye kena, pêro? Ez a ci rê wayîrî kena. To ser mendê? Ol mi ser o mendê. Kes ci rê wayîrî çin o, ma ser o mendê. Homay to de ardimcî bo, ma vajime. Çi, ama winî rezîlîya. Tebay ma çin yo, mal teba ma ser o çin yo. Qe çin o? Nê, ol di mangekê ma estê. Di mangekê. Ol di mangekê. Nê, ol tebay ma çin o, di mangekê ma estê. Amino nê qeçikana, no lacek Îstanbul ra ama. Canê şima weş bo. No kî qeçê to yo? Lajê mi gird o. Lajekê to yo gird o. En gird o yanî yo. Navê to bi delal? Heyretîn o. Heyretîn. Heyretîn Îstanbul de çi kar kerdinî? Ayakkabıcı. Ayakkabıcı. He? Beyazıt de xebetînî. Gedikpaşa, Beyaz Gedikpaşa. Ti dîyo çünkü cay ayakkabıcıya ma vajime Gedikpaşa, Beyazıt, Beyazıt o. İşte, a mintiqa der, nîyo? He, a mintiqa. Ti kî zewaj esto? Yanî, yê qeçekê min. He, nê qeçekî têrê. He. Heq to rê verdo, Allay to rê verdo. Sağ ol abi, cümle. Çi wext zewecîya? Ha, 6 serrî bin. 6 serr o. He, 6 serrî. Rind, rind. Durumê to senîn o? Ti îdare kena? Vay, ne olma îdare ki, ma îdare. O qeq nanê vijeno, kira vijeno, ma verdan işte. Kirêçî yê. Îstanbul de vindena, nîyo? Îstanbul ma. Zimistanê netiya? Ne, ma roşan ame tiya, ma şî görüşmê baba, ama ziyaret ma vajime, nîyo? He, ma ame ziyaret. Ama ziyaret. No, ben götü, aynı ma. Badine, onca fina şona Îstanbul xebatî, nîyo? Peki, ma vajime, maya xo rê ardim kena ti, wayîrtîye kena marda xo rê? Ya dest ma, ma yardımcı ben, o para ma ne ma, ne inan est, ma işte. Seba dîne ra xebetîna ti kî, nîyo? Ma ne îdare kenê, ma feverdan işte, xerma. De qeçê bînî, domanê bîn kot der ê? O zewejî Îstanbul de. He. Ay, bînî jî mi het. Îta rê, tiya der ê. Tiya mi hetek. Wendiş esto? Wendiş, pêro wanenê. Şeş keyney wanenê, şinê mekteb, ji lajekê min o, ê şinê mekteb. Hewt qeç şinê mekteb. Çi rind ki wanenê, ma vajime xeyrî ser wanenê. Benê pîl, benê wayîrê. Hepis bo nêwanenê, pî ci hepis nêbo de biwan. Benê wayîrê meslegî. Şima xelesnenê ra. Doğru ya, na doğru. Vatena şima ma rê esta. Allah şima star kero. Allah şima razî bo. Allah şima star kero. Allah pêxember şima razî bo. Ma tu şima ser kenê zaten. Ma ser, Allah ez to tim ser kenê. Qandê Adıyamanê xeloş tim ser kenê. Allah to ra zî razî bo. Ez lew nan destê to ra. Allah to şima kî bimano weşîye de, ez xatirê xo wezen şima ra. Destê xo bide mi. Allah razî bo. Çimandê mi ser. Xatir be şima. Ez kevokim vay vay, kevoka reşim vay vay. Li ser bana bin bana, ördemişim vay vay. Sifte pê destê jüvîn bijêrime, selam jüvîn dime. Sima jî xêr amey bernameyê ma. Roportaj şima xeyr bo. Allah razî bo. Şima selametî. Weşîya sima keme. Ma rind ime, ma rind ime. Sima? Wa razî bo şima, weşî be. Durumê şima sen, şima zî rahat? Durumê ma na waseno, durumê ma rind o. Rind bo, durumê ma Allahî rê şikir rind o. Ma ke şîme wertê zazaunê xo, wertê miletê xo, zof beme memnun, zof beme sa. Ma rê şeref o, hem ma jî memnun benê. Ma jî memnun benê. Şima ameyê ne roportajê xeylî bo. Zazayê şima ma sewinmiş benê. Bo rind o. Şima amê durumê ma fehm bikerê. Xo nas kerdene de, namê xo mi rê vaze. Namê mi Tahsîm o. Tahsîm. Zerre û çima ser. Yê to birayê? Namê Bekir o. Bekir. O zî birayê mi o. Bekir. Birayê tu yo? Allah sima cêra nêkero. Di birayî yê sima. Ma birayî. Ma new birarî yê. New birayî. Maşallah, maşallah. Tiya kê pêrdê ma o. Keyney estê? Way ma estê. Way sima estê. Way ma hîrê çar tenî estê. Çar tenî estê. O vake çehar. Tu va ke hîrê. Çand tene? Çar tene, çar. Çar tene. Pardon, o jû merdo. Jû merdo. Rahmetî Allah şêro rê astu, Allah sebir sima do, se vajîme. Nika sima de çinay ser o qesey bikerîme, sima zanê. Ma halê dewe dî, ma tengasîya sima eşîme pê, dewijî ma rê qesey kerd. Ez wazen ke qeçenîya sima ser o tenê qesey bikerîme. Qeçenîya sima çutir vêrde ra şîye hata na waxt? Wele durumê. Sima qeçen de se kerdêne, çi kay kerdêne, se kerdêne, embazên, hevaltên çitur vî? Ma vîr de ma no mekteb virazîya, anaokulî. Ya. Yanî umir de mi ma şî beş ma qedêna. Ma verî însanê verî tirkî nêzanayê. Yanî gittikçe teknîk bi weş. Güvence însanî ma vajê, programî bî weşî ma vajê. Genc esto şino Îstanbul ma vajê. Genc esto şino Almanya. Verî çîyo wina çinê bi. Özgürlüğê weş o. Özgürlük sultan o ma vajê. Bol çîyêndo weş o ma vajê. Ama ti va ke çîyo de weş va, ti va ke dewro virên de her çî weş vî, hurên de vî, qe kes cayê ra nêşîyêne, her kes cayê xo de vî, dewê xo de vî. Ama nika se bî, pêro bî vila şî. Ekmek davası yo. Ekmek seba nona xo, seba nona xo, milet pêro vila bî şî. Evet. Na dew 140 keye o, xane o. %79ê ci genc pêro Îstanbul do. Şino xo rê fiqare o ma vajê. Geçimê xo Îstanbul a keno. Allah sima rê sitar bo. Sima boka Allahî yê. Allah razî bo. To ra jî razî bo. Ma endî some. Çiğdem ala, Çiğdem Soner ra nafa sima kot vînenê. Zazayê ma kotî estê, xo rê ra ama derga şêrîme. Ve bimanê weşîye de birayê. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Xatirê sima. Sima ser, Allah Allah razı olsun birayê. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Xatirê sima. Xatirê sima. Ya da xo me delal, ma hona dewa Gediktaş derîme, nika onca dewijî Gediktaşî yew lê ma der o. Na dem de kî ê de qesî keme, ê nas keme. Bira xêr ama. Xêrî mîyan de, şima zî xêr ameyê dewdê ma. Xêr mîyan de. Ma bol sevinmiş bî. Weş bî. Namê to bi xêr? Namê mi Yılmaz o. Yılmaz. He, Yılmaz. Adı Yılmaz, kendi Yılmaz. Kilama henên bî hîno. Evet. Çi name de weş Yılmaz. Manayê xo çik o Yılmaz? Yılmaz yani yılmayan o. Yılmayan. Evet. Cad keno yani. Evet. Cad keno ha? Evet. Mücadele keno yani. Mücadele keno, gurweno yani. Ha, gurweno. Heme îş şeno bikero. Hewlo, hewlo, hîno. Pîya de hewlo. Doğru, aynen ya. Keko Yılmaz. Ha abi. Ma to nas bikerime, Keko Yılmaz çi kar keno, nîya semt o, kincê weşî ser o. Na şilîyo şepelîye de, çamur de, to nîya semt a. Çira eceb? Nika filarêke eşta vilê xo. Allah to razî bo, sağ olasın. La wele ma îşê nêkenê, tîya ma newe mal warî kenê. Mal weyî kenê. Çarwa ma warî kenê, kavir. No durum piyase çin yo, kewto, ma yani kîlo 8 mîlyanî ama giroto kîlo ya. Newe amo 6 mîlyanî. Ay ra tay şikayetê ma esto. Sıkıntı esto. Sıkıntı esto, simer vayo, cew zaten vayo. Peki se vana? Dewlet ra se vana? Dewlet ra ez, ma qayîlê mesela Sûrîye ra mal bol yeno. Ma qayîlê ca ra ze bibirîyo. Yani yarı fiyata danê. Tîya ercan danê. Ercan danê. No verê şima birneno. Verê ma birneno. Çitayê ci mesela 200 mîlyan, 250 mîlyan ra gênê. Ma zî giroto 800 mîlyan. Ay ra ma qayîlê bibirno, malê ma pere bikero, ma vay giroto, ma newe nêşenê biroşê. Amo roten ma nêşenê biroşê. Ay ra ez dewlet rê nay vana, dewlet rê nay vana. Ma qayîlê durumî rind kero. Zewbî ana o yani. Peki Yılmaz, dew, ma vajîme şarê dew ra, cîranê dew ra memnun a, halê dew ra memnun a, dew de şima de çi esto, çi çin o? Dewdê ma çî çin yo. Herkes emin de xo. Çi çin yo? Ne yani dewê ma herkes winêno. Ma vajîme nika, ma vajîme yani veyve çin yo, ma vajîme yani zewac çin yo, nika ma vajîme. Esto, veyve esto. Qelin vayo. Qelin. Qelin tiya esto. Ya qelin çiço ya? Na dem de, na waxt de qelin. Nê, wil qelin estê, bekare ma, madî durumê ci çin yo. Qelin zî 10 milyar yo. Pepo. Merdim. Ya da xo may delal, şima kî bi goşê xo eşna, na dew de hona hona qalind esto. Yanî keyna bi qalind, bi qalind danê. Yanî bi qalind nêdanê. Doğru yo. Eynî qalin 10 milyar. Xirabe, na çi xirabe ya? 10 milyar qalin wazenê. Wayirê na dew şima kam o? Bira vajê ez şorî lê dê. Wayirê dew de ma ke çin yo zaten. Ez şon gere dê ken Ankara rê. Dewe ma zaten axayî nîya. He, axayî çin yo. Nîya, axa çin yo. Rind ke çin yo. Ma her kes axayê xo no. Ana o yanî abi. Genc zaf çi, ma vajim xortî, ciwanî çey de mendê, key de mendê? Ya key de estê mesela, madî durumê milet. Ti zewejîya? Ez zewejîya o. Yılmaz zewejîya. Mi zî, tabî mi zî qelin da. Xelesno ra ma vajim, înî yo? Mi zî qelin da o, tabî zaman de. Ti kî 10 milyar da? Nê, mi 5 milyarî da. Şenik da. Ama o tema ercan bîyo. Se kena wa, wes a? Tenê xo nîya biçarne. Ya se kena? Allah razî bo. Ez jî rind o, durumê ma rind o. Boka rind bo, boka. Sima jî rind bo. Boka. No kam o? No Muhammed o. Muhammed. Muhammed, sare û çima ser xêr ama. Sarê çimê to weşî yê. Aha, peçete destê ma de çina ke. Çin yo ma dest ma pa basın. Muhammed. Muhammed zamay zî Muhammed yo, o Bodrum de yo, zek bistewrey ci. Keynekê xo da ci. Lazekî kam yo Muhammed? Lazê to yo? Nê, nê, biray min o. Ci rê keynek newe bîya, vano ma de bide ney. Wey! Nika hona, hona doman o, hona, yanî, sima nika ra ci rê keyna vînenê? E, ma ci rê keyna zî dîya îşte. Beşik kertme vanê, se vanê, hên kerdî sima? Beşik kertmesi kerdî, se kerdî sima? Rind kerdî. Xo nas kerdene de, namê xo mi rê vase. Namê mi Eyşe. Eyşe, sare û çima ser. Sare û çima. Ti se va? Ez may min a so kerde. Moa to soke de ra? Aydın soke de ra. Aydın. Çêşê daê uza esta? May mi uca de. Çira şîya uza? Rewna o şîya. Rewna o şîya. Rewna o şîya. Sima tîya mende? Ma tîya mende. Ma kênê ci pêro tîya mende. Çend tene, hîrê tene tîya mende. Moa to jî na dewe ra wa, an jî ti veyvike ama na dewe? Na dewe ra nîya, may mi Sirsap ra ya. A, Sirsap ra wa. Sima zewejîye, bîye veyvik ameyî ta. Ma ameyî ta. Nika guke dana ma ro ha. Ha, bê na het, bê na het, bê na het. He. Moa xo rê se vana? Marda xo rê silamî kena, lew nana ci desta, pêrdê xo rê, warandê xo rê, yek ma sêr kerê, birarandê xo rê, hîrê birarê min ê. Ê jew Torbelî de yo, jew Bodrum de, jew Torbelî de estê, Bodrum de estê, Sîke de estê. Warê mi jû Qinqatir de, jû. Kotî ya? Qinqatir de. Çi? Qinqatir de. Qinqatir. Jûna Şêxan de ya. Jûwa Îstanbul de ya. Çi zana bolî wa. Maşallah, bolî yê sima, maşallah, bolî yê. Hetê sima de qeç bolî yê. Qeçê to çond hebî yê? Qeçê mi çi zana, dîrê estê îşte. Hîrê, hîrê yê. Kênayê mi bo girde ci aya. Ha. Aya. Azeb a? E, azeb a. Êrin. Ti vana vistirîye nêbîya? A, bîya, bîya. Ti vistirîye bîya? Hop, hop, hop. Nika kuno ma ra, paskule kuno ma ra ha. Ez to ra xatirê xo wazen. Aya de oxir bo to rê. Bimane rindîye de. Ma bi xêr dî, ma bi xêr dî. Xeyr amey şima, şima rehatî. Allah razî bo, Allah razî bo. Şima senîn ê? Allah şima ra razî bo. Ma şima bol seyr kenê, bol. Allah şima ra zî razî bo. Nika ma ti nas bikerîme. Namey mi Mehmed o. Mehmed. Xalo Mehmed. He. Se kena, weş? Wele ganê to weş bo. Allah razî bo. Şima selamet. Ma şima seyr kenê. Allah şima star kero. Allah razî bo. Ondan sonra girwey îşê nê dinya yo. Avê, avê bê. Hayır. Ha. Nê, nê, to xo meşera. To nîya vinde ha. Ha. To kî nas bikerîme. E, vaje. Ay, way min a, Îmxan a namey. Waya ti ya? E. He, namê xo delal. Îmxan. E. Çiman ser. Çimê to weşî bê. Najnîya Îmxanê. Ha. Ez wazen pers bikerî. E. Demê şima de, gencîna şima de moda senîn bî? Modey ma bêrî bî, çarwey bî, dewar palax bî, vaş bi, karo verê ma meşkî nîrdê, ma bêrî kerdê, ma mast kerdê posta. Moda o bî yanî? E, modey ma o bî. Moda o bî. E. Başka çî çin bî? Ey, başka çî çin bî. Yanî fistanê şima, ma vacime kincê şima, çîta şima Eynî sifta, hewna winî. Eynî hewna. Ha, şima modê xo berdewam kenê. E, ma modey ma eynî moda. Ez wazen pers bikerî. Derdê şima, sıkıntıyê şima, sıkıntıyê ma çin yo, yanî sıkıntıyê ma çin o, rind o, hewl o. Emser, şikir ki rind o. Emser sıkıntıyê ma tayn vêşî yo. He. Simer, sama ma vay, simer şîyo kîlo mîlyonê. Cew zî şîyo mîlyonê. Heywan zî bol kewt, Sayın Başbakanê ma mal teber ra bol îthal ard. Yanî ma vanê ma rê heqaret bîyo. A ney ma zanê, zey ma çîyê nêzanê. No derdê şima giran no yo. E, ma zirar kenê, ma bol zirar kenê. Ma şima ra verî ki ma roportaj kerd, onca şarê dewe de. Her roportaj de no vatene, zê vatena to ame qesî kerdene. Doğru yo. Simer û heywancılığî nê? Heywancılık. Ma mesela citay çarwa girota mîlarî û 200 kaxet, yanî 1200 beno. Tabî verî gore mîlarî û 200. Newe jew ame û 100 kaxet. Ma nêsenê ke, yanî ti xwu ra 100 tene, ti 100 tenî birosê pa 2 tonî simer cew nîno. Ma îta ra se keme, veng dame dewlete, wezîfadarê dewlete rê vame, ebe no sorun, hînî yo, no sıkıntı ser vinderê, hal bikerê, çözmüş kerê. No sıkıntı ma esto, eyvallah. Bol esto. Peki, tîya ra selamê xo, kelamê xo kes ra vanê, merdimê şima, nasê şima, cîran şima tevera estê? Tevera nasê ma estê, başte bütün Türk milletî rê selamî kena. Şima ser, sarê ser. Werdiyan lew nana şima, girdan lew nana desta Îstanbul. Heme cay rê ma selam. Heme cay ra selam ruşnenê. Heme cay rê selam kenê. Almanya birarê mi estê. Çima ser. Keynay mi Îstanbul de esta, zu Adana de esta, ci rê selamî kena. Maşallah, maşallah. Tim û tim seyr kenê. Tim kenê. Kanalê sima seyr kenê. Allah şima ra razî bo. Allah şerefê şima var kero. Ez îndî xatirê xo wazen. Destê xo bide mi. Sar çimê to weş be. Hadi, oxirê xeyrî bo. Allah razî bo. Hadi çiman de ma ser. Allah weşîye bido ro, bimano weşîye de. Allah Allah. A çêver ra kotu ci, na çêver ra kî amune tever. Çîdeme sona kotî, ala vindê, Çîdeme kam vînena, kam de qesey kena. Allah Allah. Maşallah, miletê ma uza gumre yo. Bêrê şêrime lewe. Wes a, se kena? Rind a, Allah razî bo. Tîya se kena? Allah razî bo. Ez jî rind o, ez jî weşîye der o. Şima xeyr amey, sare çima ser amey. Sare û çim weş be. Sima çira uza mendî? Bêrê tîya. Bêrê qisey bikerê we. Namê xo name ke, namê xo vase. Namê ma Ayten a. Ayten. We, anîya bêrê ha. Sima tersenê, sermayenê, sima kamera uza ra Çîdeme dara. Tîya se kena, rehat a. Allah razî bo, Allah razî bo, Allah sima rê sitar bo. Namê to xêr? Namê mi Remzîya ya. Remzîya ya. Sare û çima ser. Way be. Ez se vajî, se bikerî, anîya jû jû cên. Ti se kena? Ti weş, ti se kena? Ez zî rind o. Allah razî bo. Ti jî namê xo vaze. Adîla ya. Adîla ya. Wayê to? Remzîya wa. Remzîya wa, sare û çima ser. Ana, bê na het, bê na het, bê na het, bê na het. Wes a? Tu weş be, Allah razî. Ti se kena? Halê to, wextê to, durumê to, çêfê to. Weş be. Ti se kena? Ti zî rehat? Ez jî rind o, ganê mi rehat o. Allah. Ya. Keyneka tu ya? Torina min a. Torina? He. Maşallah, maşallah. Allah ci rê sitar bo. Kilime ters. Namê ci çik o? Namê ci Zelîş a. Zelîş. He. Name yay nafa. Zelîş, Zelîş. Qisey bike Zelîş. Zelîşê berve, Zelîşê berve. Zelîş. Bide, bide. Ayşe Kada. Ayşe Kada. Ma rind kerd. Ma çêneke ki kişime ra bervîs. Qusrê mi nîyamede. Qusrê mi nîyamede. Nika çîyê pers bikerî. Pers. Ya xanimê ameyê telewe, xanimê dewe. Rozê sima çitur derbaz beno? Sima se kenê? Rojê de sodirane urzenê ra sima karê xo, îşê xo danê are, ora dima se kenê sima? Lawil ma şewra werzenê, çarwey ma estê, ma êm danê ci, kavirê ma estê. Ma simer de gînê. A karê ma winî tuweynenê beno şan. Beno şan. E, ma heta şan kar kenê yanî. Lincî ya. Cîranên çitur derbas bena? Rind o, xira ma pêro xo bi xo yê yanî, pêro aîle, bewtîya key xaldê min o yanî, keso pêro merdemê pê yê. Yanî a winî ke ma pê vînenê zî, yenê keyandê pê zî. Ey kar verdo ma yenê, kar nêverdo zî ma key xo de. Nika, sima ke keye de amey telewe têmîyan, se kenê, çi oldixîye vînenê, çi kenê hazir? Na, ma çi zana, ma qîma alawenê, pîya yek wext bibo, ma dolmey kenê, ma roşenê. Vinde, îla, îla goşt bibo yanî. Goşt ke nêbî, a meymanîye nêbena. Nêbeno. Goşt nêbo se nêbeno, xora nê. Ana, ti se vana na qeşî rê? Goşt ke nêbî nêbena. Nê, goşt nêbo şan weş nîno. E, wa îla bibo ya. He, kergê sare birnena? E, ma birnenê, kergê ma estê. Birnena? Ma poste kenê. Poste kenê sima. Kenê su. Ma to rê zî bikerê, ti zî meymanê ma, ma to rê zî bikerê. Allahî şerefê sima var kero, Allahî sima ra razî bo. To ra zî razî bo. Nîya peyser mend, ez se vajî, ez êndî sima ra xatirê xo waze. Belê nîyadoxê ma yê delal, gerîyayîşê ma berdewam keno. Kot derîme? Dewa Gedîktaş derîme, Qeloş derîme. Gedîktaş baxlîya Sîvêreg a, dewda Sîvêreg a. Gelê ma vajîme gird a, girs a, pîl a. 140 xaneyê xo esto, ma vajîme na dew de, mektebê xo jî esto. Domanî, qeçî ma vajîme na dew de zaf ê, bol ê. Se vana hînî estê yanî. Çemê dew jî esto, zaf weş o, xorî xorî nîya şono. Şima vengê çemî kî heşnay. Nika ma raya Gedîktaş de some, uca ez vajî hayde merdim estê. Herhalde ez guman ken ki arebe beklî kenê, şonê sûk. Ma şîme diyarê dîna. Ma bi xêr dî. Qewete bo. Xêr ama. Ma bi xêr dî. Şima se kenê, rehet î? Weş bira. Şima bê anya, bê anya, bê anya, bê ha. Şima xêr amê. Allah razî bo, xêr mîyan dîme. Şima Tiya çi beklî kenî? Ma kenê şi Soreg ray dolmuş pawenê ma. Ha, dolmuş pawenê. He, dolmuş beklî kenî. He. Evet. Îta ra şonê Sîvereg, nîyo? Ray ma şina Sîvereg. Çi rind. Namê to bi delal, ma namê xo vajî. Nameyê mi Atilla Teker. Atilla Teker. Evet. Ali, Atilla Teker kam o, dew de se keno, karê xo çiç o, ma vajîme zamanê xo se derbas keno, ma rê jü bi jü, yew bi yew qal bike. Ez mekteb de girwena, İŞKUR, belediye. İŞKUR de xebatkar a, hînî yo? He, xizmetkar a ma vajîme. Mekteb de girwena. Mekteb de. Kamcî mekteb de? Mektebê dew de? He, mektebê dew tiya ortaokul girwena. Ez cumartesi ewro kapalı ya, şina xo rê zek alışveriş bikera. He, erzaq şona ewro xo rê gêrena. Em ma vajîme erzaqê xo, çimî xo dana arê, hînî yo? Herinena. İhtiyacım. İhtiyacîya xo vînena. Evet. Nîyo? Zewaj esto? Atilla. Evet, esto. Domanî qeçî? Di tene estê. Di tene estê. Allah to rê verdo, Allah keder ci medero. Ez nafa kî biray nas bikerî. Nameyê mi Zülfikar bira. Zülfikar. Ha, bira. He, keko Zülfikar se keno, çi kar keno? Bira, ma dewa, ma heywan meywan uğraşmış benê. Ti hayvancılık, hayvancılık uğraşmış. Bir şey çinî ma bikerê. Ta heywan este ma pa onî zaman ra vernen ya. Tabii işe çinî de. Ma vajîme Allah bereket kero, Allah zêde kero. Allah tu razî. Kar gurê şima heçê mebero, raşt bero. Amîn, Allah tu razî. Allah şima de ardim bikero. Amîn. Nika ez wazen pers bikerî. Ewkê şima û xebera şima û qiyamet, teqîyayîşê qiyamet esto? Nê. Nê, xeberê ma televîzyon ra vano, ama Allah xo bikero, xo rê pêro qisey boş o. Yanî milet ma înanmişê ci nêbenê. Va ke gerek ke vizêrî teqîyayîş bibêrî, vato, qiyamet a. Qiyamet niteqîyo, ma vajîme, nîyo? Demek ke qeso boş. Pêro boş o, he. Zûrê, zûr. Pêro zûr, eynî doğru zûr. Milet xo rê, ma vajîme, sıkılmış beno, çîyê erzano werte hînî. Kena zek, kena zek kay qeşkan kerda. Xo rê girwî Allah qurban. Î xo ra winî girwî vejenê. Yanî kenê tamam, çîyo winî çin o, Allah Teala wexto bikero keno. Keno, belê. Keko Zülfikar, derdê şima, sıkıntıyê şima, sorunê şima çi esto? Çi vanê? Sorunê ma bol ê. Bol ê. Sorun nêqedeno, yalnız keso hel zî nêkeno. Vajîme Allah derd medero, Allah sorun, sıkıntı medero. Nê, Allah can weşî bidero. Ha, ha, amê, saetê kes zerin bo, ra verin, hol xirab kiro, yalla ra verin. Tevera kes şima esto? Nê, kesê ma çin o bira. Qe çin o? Yanî mordem ma vajîme. Nê est de, dezay mi estê. Xo rê şinê Îstanbul, îş mişê tiya dew çin o zewbî. A şinê uca xebitênê, newana nîyame. Xo rê şîyê kar mi, dezay mi şîyê. Ama zî heywanê ma estê, ma paza xo rê geçim kenê. A geçim zî wille her cana nêroşê. No, alef vayo xo ra. Ma zî boş o. Zî emek da ma vanê hele qismet, heme şey Allah ya, mek senî beno. Allah şima de bo, Allah şima de star bo, ma vajîme. Vatena şima esta? Ê, teşekkür. Teşekkür. Allah şima ame dew de ma ser ser çiman ser, Allah şima razî bo. Allah şima razî bo. Ma bol memnun bî, teşekkür kenê bira. Şima ma, ma vajîme tim tum herhalde sêr kenê. Ma sêr kenê, ma xatirimiz fırsat bibêne se, ma zî zimistan cêrê wext beno, eynî çinê ma şima qaçirmiş zî kenê, wext beno, yanî bu ma qaçirmiş nêkenê bira. Allah razî bo. Şima razî. Ez xatir xo wazen. Şima de ma ser. Weşîye de. Xurbo. Allah şima de bo. Xatir be şima. Ma ser xurbo. Hanîko nayînay semîk zerre, hanîko nayînay. O vengê kamî yo yeno? Vengê tu yo? Ê min o yeno. Vengê to ça rindek o, ça weş o. He, Allah razî bo. Destê xo bide min, lew destê. Allah razî bo. Eyla tim rezîle ya. Gelirê ma çin yo. Ha. Ti qesey bike, ha. Gelirê ma çin yo oğul. Ma da kokirî ma nêşenê, ma seqerê linca. Hukm çinê ma xo rê bir şey ya qesuk ya ca xo rê banî çîyê viraştê. Ha. Awunî emrê ma na pîseye qedîya. Ha, ti vana ke suk rind a, dewe alınca temizî ya. Temîze ya oğul. Da kesê ma nêmendo. Dima ti kokimî mende, kesê ma çin o, ma warî kero hinî. De qeçî qeçî xo rê ayrı bîyê henî. Qeçî endî bîyê ca şîyê ya. Ê bîyê ca şîyê de ma tenya yenî, ma se kem ya Allah. Ma sima rê kî sûk de keye virazê, sima jî berê uza. Ey berê ma rê şenê texsî mekerê, ma rê keye virazê, ma berê ma na. Heh, qeçî tarê lê to der ê. E, mi rê virazê, mi rê virazê, qeçî yenê. E, mi rê virazê ya. Tamam, de ci rê vajîme, qeçêne. Vengê ma eşînê pê? E, ma rê virazê. Ma rê virazê, ma şê ma de hukmê ma çin o, ma şirê çarwa warî kerê, şirê dewarî, şirê çarwano. Citê ma çin o, erdê ma çin o, matolixê ma çin yo. Êda ma nêşenê nê karê bikerê, ma de zerre de roşê xo rê belkî panc wextî nimazê xo bikerê, belkî o ma rê vinderîyo. Allah qewul kero namazê sima. Berxudar bo, Allah razî bo, Allah nesîbê şima kero. Amîn, amîn. Êda ma seke de na xo ma aş vaş tiya vazdanê ma nêşenê, da nêşen xo şê nûzê. Mitbaxê de ma dorxi çinî, a mitbaxê ma a ya. Ma heta yaxerî vela şilîya şinê ne qapîyo, ne çîyêno, hukmê ma çinî ma biyarê viraze. Se kem qurbe Çîdem ame. Halê dewu, halê dewuzu. Nîya ra sima kî eve çimunê xo vînenê. Ha, halê dewe nîya ra. Halê dewe ma se kerê, halê dew no ya. Êda hukm bibê ma de xo rê bişê qe qulê suke bigirotê. Xanime ke, xanime ke cênîye ke suke der ê ho rê kincirê xo pak pak kenê pay. Çente xo erzenê vilê xo. Fetelîne. Boa ken lewno ho ra. Wela Çîdem am ne ma çinay ma, ma çinay bişî. Eda henî sena çinay desta bişî. A çinay ma pak ma ra nêmano. Ya ma çinay ma kotî oğlum ma, ma. Vengê xo meke çênê, çênê. Ma kotî oğlum ma. Ey ma verênî ma, ma çe xo nêgirot. Zerê keyî de awe çin a? Awe yena, ceyran çin o, rojê yena, di rojî nîna. Ceyran, ceyran, ceyran çin o oğlum ma, da zeng nêva ma elektrik racifînenê. Ama ya mi rê kenê ma wî tarî kewnê oğlum. Tarî de manenê ya. Tarî manenê. Allahî keş tarî de nêverdo. Amîn. Bok Allah umetê Muhammedî kes nêverdo, ma zî nêverdo. Koşedekî ma, ya. Ma, boko kesî nêverdo, boko Allah wextanê ma wextî kero. Allah rê çok şükür, Allah fina na ma verdo, boko Allah şima hemina zî razî bo. Allah to ra jî razî bo. Umetê Muhammede berxudarî bo, Allah razî bo. Dayê, mi to de qesey kerde. Ma, mi namê to to ra pers nêkerd. Namey mi Bêza. Bêza? Hacı Bêza. Hacı Bêza. Ti şiya hecê xo kî kerda? E, çok şükür. Mi hecê xo kerdo. Allah rê şükür. Allah nesîb. Vana, heya. Endî, ya. Mi her çîyê xo, mi her çîyê xo ardo hurêndî. Allahî emro xeyr sima de. Allah emro xeyr biko. Ma pîs nêkero, destî nêkero. Amîn. Allah ma pîs nêkero. A çi zana o. Ey verî pûş bî, palax bî, şîyê ma ardê, qe xo rê heywe warî kerdê. Ma saye newe pereyê da ma nêşenê, hukm çin o ma bîyam warî kerdê. Înşallah, înşallah. Domanêne. Pî, qeçêne, nê sima rê se bî? De ez to ra endî xatirê xo biwajîne. Xeyr mîyan de bê. Merhaba. Merhaba. Se kenê, rehet ê? Allah razî bo, ma na saet rehet me, rind me. Şima kî rehet ê, rind ê? Allah razî bo, şima weşî wê rind o, Allah razî bo. Allah weşî, Allah weşî bido. Ma to nas bikerîme. Nameyê mi Remzî yo. Keko Remzî. Ha, bira. Dew de şima çi esto, çi çin o, weşîya, selametî? Dew de ma, dew de ma rind o, yanî însan olarak rind o, rehet o. He. Dew de ma, dewê ma heywancılığı kena, 140 keye o. He. 140. Sorun estê. Ha, sorunî bol î. Yanî sorunê ma, sorunê ma gird zî heywancılığı ya. Heywancılığı. Yanî na dew 140 keye ser nika her kesî malê ci esto. Malê beslî esto. Malê her kes esto. Esto. Şikir ke esto. Yanî esto, şikir de. Allah zêde kero. Allah razî bo. Yalnız ma vajê mal esto simer, kîloyê simerî bîyo 800 qat. Mîlyonê. Erva yo yanî. Vayo, bol vayo. Kîlo cewî 800 qat o. Çitê mîyer amaya 500 mîlyon. Ma giroto mîlyar û nîma. Nika keko Remzî vano ke ma heywancılığı keme, mal, dawar weyî keme ama no weyîkerdişê ma ebe hetê qezenc ra boş o. Boş. Zarar o yanî. Ma o zarar o, ma zarar kenê. Ma zarar kenê. Ma xo tunik ra yanî zek ma Îstanbul girweyenê yanî zarar îna pa danê. Yanî ma rê zî ma vanê ke girdê ma, dewletê ma wa ma rê nê rê çözümê bivîno. Çünkü ona bo se ma nêşenê heywancılığı bikerê. Belê, wezîfedarî ma vajîme tîya ra vengê kek Remzî, vengê na dewe biheşnê, vanê ke wezîfedarî, yetkilî dewletî ma rê ardim bikerê. Ma rê yardım bikerê. Ya durumê ma, sıkıntıyê ma, sorunê ma nîya merzê pê goşê xo. Sıkıntı ma gird o yanî. Za ewro ma vajê na dewe de eger 20 hezar heywan esto, 30 hezar heywan esto, ze no pêro mexdûr o însan. Çima ser. Peki, keko Remzî, ma bi çimanê xo dî ke dewda şima de domanê qeçî zaf ê, bol ê. Bol ê. No semed ra ke ez guman ken ke nufusê dewe kî bol o. Bol o. Nufusê dewdê ma bol o yanî. Şikir ke bol o, ma vajîme Allay kemanîya Zazayanê ma, kemanîya şarê ma medero. Ya, ma tîya nika saray keyî ortalama hewt heşt qeçî estê. Hewt heşt. Yanî o gıda des ma vajîn, ortalama ma vajîn. Zamanê başbakan vatêne ke en az üç tane. Hîrê tenî nufus biyarê, nîyo? Zazayê ma vîyerdo ra. Hîrê tenîk nîyê. Şeş tene, hewt tene, heşt tene, hînî yo? Başbakanî va hîrê teneyî bikerê, ma bo heşt teneyî kerdê. Wa biyaro yardım bikero o zaman. Nika kî yardım bikero. Gerek yardım ma rê bikero. Mesela kaç. Peki, keko Remzî, ez wazen pers bikerî. Dewda şima de hetê dewlete ra xizmetê çi esta? Vajîme, mekteb esto, sağlık ocağı esta, anaokul esto, çi esto? Dewdê ma de mektebê ma 8 yıllık o esto. Ma rê no çar serrî viraşto. Anaokulî ma sorunê ci estê. Yanî aw şina, qeçê werdî şinê, yaxer vareno se damlamiş beno. Sağlık ocağı çinî yo. Çinî yo. Yanî ma qandê jû derzinî tîya Bağlıq esta. Dew ma ra ma vaj 8 kîlometre dûr ya. Qandê jû derzinî zî ma şinê uca derzinî danê xo ro. Yanî aile hekîmî yo, ma ra dûr yo, sıkıntılı yo. Mesela ma vajê telefon zaten çinî yo, normal cep telefonî yo. Yanî dew 140 keyî ya, verê normal telefon çinî yo, cep telefonî yo. Sade cep telefonî yo. Maşallah. Artı devlet bu belediye liq o tîya. Ray ma çinî. Ray çinî. Ray ma çinî, amnanî malê ma teyşan o. Awê ma çinî ya. Ceyran zaten bağlı ceyran o. Saetê yeno se di rojî çinî yo. Yanî aw sıkıntısı ma bol a. Êno şono, êno şono. Ha, şino, yanî nê, nê, baw vizêr şana çinî yo. Keko, vengê malî êno ma, pê ma de ez vajî varekî estê. Mey ma zayê, nê zayê, da varekê ci estê. Şikîne bimisnê ma. Ha, ma şenê, bêrê ma. Bêrê ma malî kî bivînîme. Nî zay, kabirê nînan ê. De. Me! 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 Ti ser xerenî ya? Yanî, baray nînan estê ya, ma î ta zerre de ayrî ya. Kapan ke. Bereket bo. Sağ ol, Allah. Allah zêde kero. Allah razî bo.